Imitmakna uni khalludraba thodok ama, imitmakna uni khalludraba maithong ama, maithong aduna otlare hanjin, thodok aduna khalhale wakhal kaya, manglana thokpa thodok la hainasu khanjakhibani, hanjin naitom oina leiraga, araiba wakhal pumbasu thadaduna, fangdri pakhum amasu ngasi faubada. Numit kharani sida ukhiba lamnganbagi tamthiba saktam uduna tasu leire, mitmangda chongthoktuna. Lamnganbagi mityeng nainaringai matang aduda Sinthoikol tawsilai. Sinthoina, yai, taye. Yung kaira ki mayamba yung hanubada, thiba phangda mangkhrina khabarda haise nang tadro. Kaino haise kanano? As, ho noi ex dado, siyoy di paramani. Taning dehe, mamangkraga ay kidaw habano. Ay ma, sidi pura akinom nina. Kaino? Mangkrise, nahan birthday numit aduda kini. Yay kombi ngahak tumin lay aduga hayrei. Nangda tumin layo. Nachinaya padanane amuk haidora kani. Ses, hainade hayraga walut minasi kaina. Hayrei sina kamay tawriba. Nangbo aron buthabu kasu tawba hayraba. Yari taningre, phone se thammo. Thamning baga yare. Nate, nang khalisa kaino ba? Asing bado hayo, ay sukangalo. Khangde, ay sa hayangway khangakan hayrage, hojikidi khangje. Nanggido ay khangi. Kay khangi ba? Nanggido, manung sirini. Sakihin ba, masapa ba? Hot ay ba, YouTuber pranker duda ngawi na draw. As, taning deda. Taning oy nangdi. Yari, ay thamage, nga tapothage. Hoy. Phone thamnare yay kombitumin wakal da khanjay. Ay sibu kaino, hanaga manadabra. Mabu ina kan khaningba. Mabu phabatu iningbagi maram na kaige. Mabu lale haiduna tattana thamoy din sinba. Aibo, nate. Aigi nungsibadi dadanong linda thamkhibani. Mabu su aina kauthokpa lapthokpa ngamkhidabani. Nungsiba ahong banayde. Mabu aina khankhiba leite. Ngasi so hanagom pukri mapanda famlami machi lengda. Jitesu changlaktuna nupi machadagi maningda lepsili. Aduga kaudemai. Laija ikhang-khangni yenglai. Aduga famlambadagi fukawgatuna chatkige tawbaga. Jites ifingfingna laijagi khudang paiduna yalare masa kangauda. Adubu laija ikhang-khangna. Jiteski makhot kanthorei masa kharanik Mawongdo kainomi tawi. Aduga kirup yinglamduna chanjatawna chatkre. Laisana ulamba masakto Jites muna kangawi. Ikay nung siya na jay, aduna asumlip to na lehore. Laijagi may kaibo yang jaduna. Somda laija mayumda changlai, kanaso layram de yumdo. Magi kada changlagtuna famong machida famthay. Masado nikpa patre, hinjilay. Mamita so masin marang ubahore. Haw kraba thawdo karagi konjal tare. Bema, ngay kuse. Dadana achapa salibini. Nanggidol pasapa salibidoyni. Aseng bra, ay di dol masamsang mi pa mi kaka. Oise, ay nane nanggidol masamngang biso libini. Ado, nadako, kaka di kau gano, fati, yam fati. Bema, nadakot samgisi. Talle, ay tom chachani. Yari, ay nakot samdaw ni, aduga koy bapuni. Mamada, ay dukpayade ko, fati. Bema, sine, dadana pambigi. Dadagi tampak tapamuse. Talle, ay hainade. Thado, ay bukon gano ba? Ay hainade. Kongse, loisoy ni side. Chin gano haiba na troy na, lamhen gano. Ay ma, se. Bema gisamse, sembige se. Chabo so hite, loy na tari ni se. Bema gisimbal se, pasay ne, tot ka lauraga. Kaka. Ahaw ne. Kaka. Ay may daso ka no. Ay samda tengido nang mamada haidora. Ay ngunda tenga ka no. Ay hinade. Masaksukang de. Kay gino nang naigido labidoy se. Thado ay hinade. Ay ikotpay gano. Ima! Ay thado! Ima! Ay kiye! Ay ba thadok piyo? Se, ay nahabayo. Natradi nangay nahat gani. Aduga to. Asigi tingki na kansida na phum gani. Ihing na phum gani. Bemagi khutse pasay ne, si dinukshi ne, mon lawi ne, se, ay nahabiya, lao se,
lau changu dada kun gisi maramukpi dada na kulaga tumsisi aina haibiyo natradi nang hatkani lamen gana haiba natraina hai lau gano aina haiba yadradi hujik aina phubado adum na phugani aduna tumin leyo laisa sor thengi masa thak thak nikpa hori mapisu popop tari famung ka chinda masa pumbata sinduna lauri kaptuna Ima! Ay tado! Ay mapagano! Ay kiye! Ima! Nang lao! Ay kiye, Ima! Matangan dada asunbi mama ibem chagaloy na jites do chan silai. Lai jagi uram liba pibam maduda jites tamoy gi kachilamada bubatang mangamda wazaki. Masapong batasin duna kaplambi machabu ubada mamalu krabi adu chan sinduna machabu konsinbi. Bima, cha tumbi, si, icha kisu tauroye, ima lagi sidi. Si, wakal taro ni nang bo, ima gi bima, ima bukari uri sige. Ima gi cha tumbi, bima. Ima, ay ki, ma na ibo hani hay. Ay bo fumdo na hat kani hay. Ay bo kan biyo ima, ay ki chaye ima. Tu, malai, ay am kiye ima, ay bukan biyo, ay bo mana hingna fumdo na, hat kaya ima, ay kiche ima, ima lagi sidi, karigi kiri bano, ima na ichabo ngaktok liba sidi, icha kesu tauron, ima lagi sidi, icha kanana su karisu tau bayaro ye. Ima lagi sidi. Jites yang bangam laktra male aduna ka dudagi thokre ngahaki matung ibem cha su thoklei ibem cha na haire ibungo marang tawbada nang suko ngauramlani ichagi matam su manghalle tawrise kisukai deima ado ichalbo lala tawna pakhachana hangjarakpani ibem cha su kari khan khidage khana Khangdre, nang namba magi thawin sinse ay bende. Mama amo ibada asuk matik chadrabi aybu. Maray bagthirabi cha sida karigi mama amani haiduna sinabirambano. Ay isor mabasu waraw. Hena awaba pibaga pangkak uiri ichagi mapamdadi. Piglingi ibatamdagi nung ay bakarino khagjarakdrabi. Ay gi cha tumbigi tumgi lambi kari oigani tambangamde. Haiduna pichi paiduna mapitay thokjay jitesna themjinbirei ima adugi kemta wabigano akhoi suleri sidi sor muktang hondokjay ichagi mingdi kari kauba ngasi ichaga thengnaramdrabadi imagi punsidi kari hoiramgani laijana chatkraba matung jitesto amok chakon tamna lakpagi lambida ibemcha lambi mataida makok ngauduna lepangamda leirambadagi jitesna tawduna mayum fawba thinbirakpani mayum hek yawbagani laijana kaptuna laurakpa makhol tabada anaba pumba kawkhiduna machagi manakta chensillakiba jitesna haire adugi oragadi thoina khanbiganoima aisu nachagumbani mingna jites kauje asida maningkaida leiba chakon mapu yangbagi machanupani isi taingo yangbagi macha oire ko Aidi hana su khanghodre bungo nang saunu ko imasu wakhal yadraba haibado oire ngaihak da su phamandre lao phamsi ngaihak saudida ima nomu phajana mukla ga phaminersi ngasigidi nacha thabaklomda haidok jakhrage ado ichal bukhara pharabra hospital da sasira pharanida asumnane marak ta tawbani tumhallabadi pharani Jites laijaba muktangdi uningbani adubu haire hoima adudi nachamuk chacharukhige awada paleraso adum haibiro lana di lobiganu koima aibuso nachana khanbiyo ichalga sohanana khangnajabani aduna jamna haizabani hoida adudi ima nachamo hairamduna chatkre ibem chaso imungda changkre
Chingkhai mangkhibagi pawoduna imungdu irei leitana leiba ngamnade. Mama ibema Bimotasu kaptuna ta leikhre. Thajasu tumin mangduna famduna lei. Nunglen tofong khangjade. Mitsnana latuna mamabu themjinbe. Mitsnana, Ima, akoy miyam amasu leiribasidi. Wagano, tamodo, kaisu tawramoye. Bimotana, Ima ne, litapam khangde bema. Mabu pukibasingdubu kana-kanabu oirikabano. Ichado, hatopidunabu hundopikhrabra khangde. Ima, yamna wari wakhalse. Haiduna kapjay, Mitsnanasu themba ngamdre. Bimota kapalipdre. Ngahak leibaga wakhal mangduna wanthai. Amuk faduna hawalaklabasu machabu ningsingduna amuk kapani. Kapahenmanbana amuk wanthagani tawduna laikatnei. Mamagi uriba phibamdo nunglen tofom khangdre. Magi kada famduna leiringai Mitsna changlaktuna hairare. Wakal henchina khanjilano. Tamoda kaisu taramdabu oisano. Ado, nahan tamobu pukhiba misakta. Nangsu khangba ngamdabra. Aisu kay haigadabano khangdre. Adubu wado haibalo henkidre nunglen tapna haire. Yare, nangsu hannaba tawru. Ay hektik na leige. Mitsna sauning lei. Ay leibase, nangwanda yam na yetlabo. Adugi nati Mitsna. Ay ngahagta pathage habani. Ay natana yaikombi na changlagtuna nanakta famlabadi. Nang kariso hairi natra. Mitsna, matang sida yaibu pushilakano. Nang yamlalakani. Oo, aduna takpadi nang mabunong siri. Sinatra. Ay nahaise, mirone, karabab tapatam. Ay sukhangi. Nang naibu nagsidahay ba? Manay ngondagi karihenge. Mitsna, ay namukusuhan na hari. Yaibu, matang sida po sila kano. Mitsna, piyanda na yung lay, nung lena. To yari. Aybu, wayam nang angan gano. Sawan gano. Nangaygi, marilap na badi, natida na. Mitsna, wayam matahiram da thokre. Nung lensu, mangduna, famduna lehuwi. Jackson na di pangthok chakibani. Adubu, iraylay na may kumso hangdokre. Khwaidagi hena uhaningdaba misag adugi mamangda. Yaikombi na ngarang mangonda yangakiba mityeng. Ulakiba mataw, wahayoy na mangonda. Wahayang mata hayrakidrabaso. Mataw na wahay kayadi hayrakrabani. Mabuhay na daba, yaningdaba. Kizaba pumba, loy na duna yung lakiba mityeng duna. Lamngan ba tawfam khanghandre. Masado layfam chafam khangdaba haibado oire. Marag aduda matayso hospital da layribani. Yam kahena arubati oikidre. Adubu hospital dadi layri. Masado karadi sole. Ika hena chatkibu oibana. Mothay na layriba kagi wangmada famduna. Makalamada mangduna layram malamngan ba. Nurse amana thong hangduna changkibagi samin fangbada hogalakle. Maso changlai rumaduda. Nurse aduna kay no khara yangbiraba matong hairi. Lamngan madon sinduna. Pesense horin hogalakpada pao mapipiro. Lamngan ba na kumke. Hoy. Ado mase kisudoroy ko. Nurse ado nagfetaw na. Pakat piura no kisudoroy. Oh, yam nungay jari. Nurse to makuknum na thokre. Lamngan ba magi marup ke nakanda famthare. Adudagi Diyos tamuk koltawe. Diyos to fat adun paikhalay. Hello? Kidorige, itay madi. Tumkre. Amadudi, kayla thami. Nang nahayba mafamduda thami bani. Muthay di kay pibam dalire. Pare, ngahag layraga wakalaani. O, pare, ay ngahag laki tau bani. Lagano, madadum layo. Somgi pa ko din, ay napirakani. Hoy, ay di itaw da mutang uning bani. Ado ba pare? Itay magidiwagano, ay layri. Lamngan ba tuminalay. Ngahag urisa naraba matong phone kag nari. Lamngan ba mangduna famli matomta. Ngahag adum na layri ngay thonglom dagi konjala matare. Ichangak pa ya bro. Lamngan ba taragliba konjalgi may kaydi yang lagpada. Ingag hingag na itahayak tajada na. Famlam madagi fukawagat na. Thongjal tam na mamit animag mitfam hong natamlai.